Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Hingke norokno jotono no ani channel tisa hai hai lamsogo. Tini hingke Khowai o day 3 kai tongo, day 3, day 3, day 3, day 3. Hingke tini hingke ang morning morning no video start khai tongo tini bo. Tamni hingke watwi phaijak. Ri khlai kha ta. Ang actually fresh wngya kho do. Fresh wngya hingke watwi kwlai tongo. Nongno watwi kwlai masa kisa ma phunugo. Tangwi hingke aswk tungkha, aswk tungkha, aswk tungkha. Phaila kwrwi kha. Aswk tungmani bagwi ekdom thui maliya, chai maliya. Risi phunukgo, risi di tamni fan tongtho, current tongtho, air cooler rok tongtho. Tam hinani aswk kai tungo, abo sailab kwrwi. Hingke mo hingke to expert. Aisuk rok ni simi jandla khuloknani, doka khuloknani, mo hingke expert. Ang khai kiriwi thwimaya, sikok rok no kiriwi iko, mo hingke iko. Taka phone nai tongo. Hingke nai tongni tini ang vlog morning simi start khaika, tangwi hingke tini sinoro chini jaiti rok bo phainai, sa phainai, hingke baisong bo phainai. Bo bo baisong phai kisa naigena, hingke chwng tini hingke sinaro kisa chikonsa get together wngnai chwng tini. Hingke nok nai tongna vlog no soya sakai. Ani baisong sopai baikha Ratanpur ni, ani kumui song phaibai de. Tam kumui? Satung tungmani kokno jate sailab tong. Nobar tongwi no, nobar tongwi. Bong wagoi bong paile phaidi. Mami khe songbai khe phaidi nok bisingo hai. Ja nokhor di he. Hai. Phaibare, phai, phaibare, phai, phaibare. Chwng tabuk tukui phai, basi khe maisi nai tong kho. Maisa ta. Aswk ra janta khe sen hagra do. Tam, tam aswk mo paijak la. Tam rok, ha? Ba. Current thangkhe, current thangkhe phaio. Phaiba de. Ana phone nosto wngkha paisika. 55. Phade angko phade. Swkang ni ba, o ba, baluk kha, 2 bosor swkang. Moyo, abo nosto wng thangkhe. Abo bai phone no. Chwng ta khe tormos chalai nai tongo ta watermelon ta khe chwng chalai sinai. Ani baba khe chai tong hai ko. Phai de yango. Thomas. Ta Coca-Cola rok nung lai ta tormos rok misti rok awan rok. Omo khe yang ba. Yang kumui. Yang khe basai tormos chai tongo, wawa sisi yang khe jahani ko. Bude, bude, bude ko. Ko mokhan ma. Nong nang tak sari phen. Oi ma sabrum na wan tula. O, abo somni si bai, abo sar, abo somni. Abo sabrum ni ya. Abo bai songaron si wngnai, kulu songaron, bigi songaron ni. Tamo? Tur yango, hode yango. Abo ya, u tormos ro hode. Oh, sada kon nungke. Ang la biki thanai kwrwi da hinse. Oh, America ni jamari. Chwng jephuru bo khobor ithu, no aswk lena nang ba. Chosma, chosma thubui, chosma twi phaio, khakla plastic ka chosma nogo sogwi no. Ha? Ai, ni yang phai de, chwlan, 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 jaga chwla. Yang o phai de, oi. Yang o phai de, ai o bai je bai nang la ya no. Nwng yang bahar phaina bo na nangno bai hino, baba re. Tei kisa sathai bo de. Chosma rok katak thuplai tong ba. Iko nukha aro polting sinai. Na hade hinai ngoro hode, kumuni ngoro hode. Moja chata liya. Tiro o khachi bahan. O tin, Bo ang bok talang bai kha. Tiro ko ba. Phun bai rok baso. Adbani. Adbani company bai khubari ma ba. Tiro ko ba. Khachi bahan. Kasing bahan sima nang. Turang khui wan bai no. Tongor kaisa mo khui wan tongra de. Ai kolai than rom di pho. Karo manjak suka. Ang bo kom tong ya. Ang bo Bo tangwi se kha ang. Latha bai se bengi ma tu, latha bai. Latha bai se bengi ma tu. Latha bai se bengi ma tu bai, bor latha bai. Bo se buinuk jala jat khe tong bole. Hai, gana ta bimung gana. O kopal, nini jagur biko 20 kg jati mani biko, iko bai, iko bai, iko duko tu, tu ja. Hasiro nok bising bono habriya. Hasiro nok bising habriya. Hasiro nok bising bono habriya. Current rina ba? Current nite, fan nite. Kisa khano kobo kosi kwrwi, kobo kosi kwrwi jaro sok pai mani. Kobo kosi kwrwi jaro sok pai mani, toba kobo kosi kwrwi ni sako. Tisa tabuk nogo sopaikha, bongoro thangpai tak te chino kon chino go. Iko. Phayo, phayo. Sudo khobor rina nangyo. Chwng khwna phungo phaisa nong mai masaya. Chwng khwna phungo phaisa nong mai masaya. Chalok maya kumui. Nini samai kha nini. Bai, mo video ron paris nai. Nora ukulogo thani bongno bwskang di de. Duita kuk khani ka bono to mai chana hiya. Thangma sida hor kaham, good night.